sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami una iti anus yung agdengdengeg dito'y nanumo a channel tayo. Da kayo ti inspirasyon mi iti ingkam panagar-aramid kadagitoy a drama. Agyaman kami kadagiti comments kan reactions yo. Sapay kuma, ta itultuloy yo timang suporta kada kami. Tano awan kayo, awan kami met. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Agpapaayak kas may sa sekretarya iti may sa akumpanya dito'y La Union. Adon ti nagtrabahwak nga opisina ngem kanayonak nga agresign gapu ta armendakmet dagiti agbalbalin a boss ko. Okay laang kumano baruda pay ti parikot pamilyado dan. Diyak kayat ti makadadaal iti pamilya iso nga siyak nga roden ti umiwiwas. Agingga a nagpaayak iti opisina ni Sir Alfredo. Nasingpet ni Sir Alfredo. Gaputa ulila akon iti ama, nagbalin kami a nasinget. Dito'y kon arugyan ti ag salaysay. Kumusta ti Rignayo, sir? Medyo okay matan, Jane. Nasayat mat nga rin no kasta, sir. Madandanagan pa itayan. Kunak na yan ti mapasamak kada kayo. Agyaman na kiti panang tulong ken panang kadwam kanyak. Awan anyaman na, sir. Pagrabangak day ta ka sekretaryo. Ala, mabalin na ko na panawan. Didak pa kadanagan, sir. Agawid ak, ito nagawid kayo matan. Talaga concern ka kanya ka. Siyempre mata, da kayo nga ron ti boss ko. Nagasat dagiti naganaken ka, tanaadaan da itikasken ka nga anak. Ulila ako ni ti ama, sir. Da kami langan kaninanang ti agkadwa ije balay. Kasta ka di? Wan, sir. Ay, wan gayam. Amo ka di ni Ma'am Carmela ti... Saan? Saan pa eh? Jack pa'y imbagaken ko na. Jane, lunch break tayo. Aggidan ta na mapanag-lunch. Pasensya kan, Raymond. Sanak ang mabalin ita. Siga, mata ka na yung naklata na paayan. Awan mo't aramidan ta ita. Saan ka di? Wan, impasigod ngamin ni Sir Alfredo. Agidan kami ang mangal daw. Ha? Sige mapana ko ni ti ayan na. Ay, mapit lang! Napanan? Makadlawak iti ka na yun na panagidanda-amangan ka ni Sir Alfredo Raymond! Ha? Inta mga bro. Amangan no, maibos ti masida, inton madamdama. Mapantakit din. Ay, lipatan mo ni Jane, bro. Obvious mo ta saan naka-type day, Jane. Pare, I smell something fishy Sa balit ti closeness da iti bus tayo. Oh, narabian ka manan, anak.
Ay, wan nga rod nanang. Kinaduak pa nga ni Sir Alfredo, itay iti opisina na. Ay, nagan kan? Ay, wan nanang. Nagidan kami matlaang anangan itay. Awan ka nung amin ti asawa na. Isong awan kadwa na ang mga ni Jabalayda. Ay, sumat lagayam. Ay, saan mat nga iti makibibiyagak apay no ibaga na nga minan iti asawa na ti maipapan iti sitwasyon na. Karbengan amaamuan ti asawa na ti amin. Imbaga kunday ta ka ni Sir Alfredo nanang. Ngam ko na namat nga agur-uray pa iti napintas agundaway tapno may baga na ti amin. Amangan ka nung amin no mabigla ti asawa na. Ay, kasta ka day. Ipatpatag na amin unay ni Ma'am Carmela. Umabalin lang kat di na kayat nga ikan iti parikot ti asawa na. Ay kad nasing pangarod ati boss mo. Ay wananang, nasingpat at talaga ni Sir Alfredo. Nang runa kada kami nga empleyado na. Isungarod nga si Digmatirik nami kan kwa na. Ay kasapay ko tadan tumat aldaw amaamamok ti boss mo anak. Alfredo! Alfredo! Umasidag ka man dito eh. Apay, honey. Bigat na kasta ti jar mo. Ni tarupam! Naya, apay nga agsipat ka. Gapo iti da ito'y apanyo anakitak iti bulsa ti pantalon mo. Akin kuko iti da ito'y, ti babaem, Bido ti atap mo. Amo mamanipod nagkalay sa takat si kalaang ti babaeng haynayat ko. Ulbod! Amo ka nalaing ka nga gilimad. Isu nga saan kayo ang maak-aktuan iti babaem? Saan apod no dayta? Nukasta, asino ti akin kuko iti da ito'y apanyo? Apay nga da iti bulsa ti pantalon mo, Diyak mabalin nga ibagakan ko na apanyo ni Jane. Tinusar ko a pinagpunas itilingat ko itay. Apay adi ka makasungbat, Kuhani, panyo ti may sa kadag iti amigo. Natindag na iti opisina iti meeting. Pwes, ibagam no asino da itang amigom, tapno mamati aken ka. Sip-siputan magda Sir Alfredo kan Jane, Raymond. Apay, anyang mintar aramidan daya. Kaya na, apay nga aramidan matikas ta. Adda nga min sospetsak, nga adda relasyon da. Anya? Sobra nga min ti kinasingad da kahit. Sos bro, awan mat itilangan ni Jane ti pumatol itilakay. Anyang item mo, amangan ba't no na-develop ka ni Sir Alfredo? Adamot kas Jay, sana ya? Wala nga, diyak mamati a pumatol ni Jane, iti ada asawa na. Maprapraning kan sa amatan, bro. Agsil-silos ka ni Sir. Basta ituloy ko timang paliw kada-kada. Tanood na maamuak. Ibagak adagos iti asawa ni Sir Alfredo. Jane, mariknak ti panagkapsut ko. Nasakit ti ulo. Sir, kayat yung kadi, awagak ti doktor yun. Saan? Diya kaya tamamuan da diti opisina nga da sakit ko. Uwan ang, sir. Ang mga numakadano ni ti asawak. Sir, siyak ti madandanagan kada kayo. Ang mga nuanya pa'y ti mapasamak yun. Nagtumara ko ni ti agas. Agkalman to siguro da ito inton madamdam ha. Da kayo nga ron ti makamo, sir. Ayabandak lang no kabailan yun. Tarumwar tayo matan. Rabin iti pimanaw da Sir Alfredo kan Jane iti opisina na. Nabayag da pa iti opisina ni Sir. Sakto ay nagawid da. Anyang iti naramid da jay. Ita, intulod ni Sir Alfredo ni Jane iti balay da. Lukas ta, pudno ti atap ko. Adda relasyon da. Ay, awagak ni Ma'am Carmela. Masapol ang maamuan na da ito. Dito, agringan. Hello? Asino da ito'y? Ma'am, ni Raymond da ito'y. May isa kadag iti empleyado yo iti kumpanya. Apay asyak ti inawagam. Saan mo't asyak ti mangimatmaton iti kumpanya? Ma'am, adanas ka na maamuan nyo. Anya. Adatan dito'y kunam alugar, Raymond. Ma'am, iti ayan ti grain agate.
Isu ti balay da Jane. Ti karelasyon ni Sir Alfredo. Kitaan nyo ha? Dati ko si Sir iti batog ti balay da. Oh, Aha. Dagiti awan ang bain. Magkita dati sapsapulan da. Saan asyak ti luklukon da. ma'am, Dagiti ma'am, ayop. ma'am, magkalma kayo. Di kag dardaras udos. Sigurado kayo, sir? Kaya yun tiyag maneho? Di ka madanagan. Kunakmat nga binitay nga oray di da kun itulod. Ngam impilit yumat. No saan ka nga itulod? Ang mga na disgrasya kon. Ta sigurado nga ijayak dalan. Ana atake iti sakit ko. Sa bagay, sir. Sir, agyaman akmanan iti panang itulod yu kanyak. Ay, awan na nyaman na, Jane. Ay, agyaman nakmat ka na kayo. Kundi nanang mo Sige. Mapaan ako na. Sige, sir. Agan-anad kayo iti panagmaneho yu. Kunak tupay kat. Ha? Napintas nga eksena. San ka di? Kasla pelikula. Sir, ni Ma'am Carmela. Jack nagbidtot iti atap ko, Alfredo. Talaga alukluk ko, nak. Kat iti pa'y mismo a sekretaryam tinakirelasyonam. Agkalma ka kumalang. Di kagiskandalo dito itasana po no ti atap mo. Nasingpot ni Jane. Ulbod! Di mo ikalintigan day ta, babae. Garampingat! Sigurado ati kwartam laang ti kayat na! Di kay kumamat agsawi ti kasta, ma'am. Awan kinapod no amin dagita nga ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Tumal na ka! Sana rumbang ti panang tumpang. Nakababayin ti naramid mo ka ni Jane. Siyak pa yan ti kababayin? Ha? Mangmangag mo ka di ti ibagbagam, Alfredo. Ay, anya ti mapaspasamak di tao. Si kababay, apay atinong pantianak kaw, ha? Ay, nanang, iso ni Ma'am Carmela, ti asawa ni Sir Alfredo. Mercy? Sika ka din ni Mercy? Ay, uwaan, siyak nga raud. Di na ka din malasin. Siyak na ito ni Carmela, ti best friend mo in high school. Carmela? Agamam mo kayo. Kasano na pasamak na ita? Ay, agkaaruba kami ide, ija probinsya, anak. Nagsina kami laang, di agadal kami iti kolehiyo. Kaya't mo asawan. Anak mo ni Jane? Wan, katsyak ti mangipanagnak nga awan relasyon da iti asawam. Napudno akin ka, Carmela. Amum dayta. Ay, jak ni namnama nga iti kastoy tapay apasa makagkita. Ang pakawanan nak, Mercy. Tsaka mo nga dagayam sakit ti asawak. Gapo iti selos ko. Nagsuspit sa ak nga da relasyon na ka ni Jane. Ngay sumat gayam ti anak mo. Nakababain ti naramid ko. Ay, awan nga men, di nasayat nga ibunga ti sobra apa nagselos. Wan, amuhog. Iso pakawanan na kuma. Ikarik, agbalbaliw akon. Ay, nagasat ka ata nasing pati asawam. Ay, ayatan na kaunay. Ay, ayatak mati asawak. Iso siguro akas tuyak. Gaputa, ada diferensyak. Jak may paayaan iti anak. Agtalag ka kenkwana, Carmela. Ipatpatag na ka ti asawam. Kat, sika kumati mangkuyog kenkwana. Asikaswam. Bantayam, ti panagpaagas na.
Awanan ka itibain, Raymond. Si kagayam tinangsungsong ka ni Ma'am Carmela. Si ka tinangibaga nga da relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Kwa Jane, pakawanan na ko ma. Sorry. Nagpailuyo sa kitirik na. Aklo na ka nagsilo sa ka ni Sir Alfredo. Tiyamok ngamin kahit iso ti makagapo, iso adi mo inaklon ti ayat ko. Jakmet among at dagayam na dagsen asakit ni Sir. Saan ka nga inaklon ini? Gaputa jakpay nakasagana ama kiayan ayat. Katrumbang la ang gayam day tajak pa nang aklon kan ka. Makapa-turn off ka. Ha? Amom, oray barkada la ang wano pagayam. Di kan kayat Apolos. Chismoso ka. Gapo siguro iti nalaos abain, pinmanaw ni Raymond iti kumpanya a pagpapaayan mi. Nagsublimet ti kinasinged dananang kani Auntie Carmela. Da kami kaninanang tinagbalin a katulungan da iti panagpaagas ni Uncle Alfredo. Awan ngamin anak da, isu nga ita ket siya kun ti agiman manage kadagiti negosyo da. Mas nagbalin kami pay anasinged iti pamilyada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaiba ti ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Jane. Ken ka pagayam, Jane. Patsyak a nakaibati iti adal kadag iti patgen tayo adumdumngeg toy padas mo. Nangruna kadag iti kakabsat ama nangimon ken nagatel ti dila na. Bari-bari apo, kunada nga roden ti agsili ket iso ti magasangan. Amuyon ti bunga tinalabes a panagimon ken sobra a panangipapan wenno suspetsa. Alakastan pagayam, Jane, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.